Mé:dangko émdumala. Nok du:do takam sé, ngo édílosin mé:pokamai. Kinda. Aropé sinai nok lukampé. No ngom aipé mé:lama. Ngo pang nom aipé mé:lgíto. Édém pila ngo okai lulídakgomsin ngokké lunan agomé lenma. Okai kolídakgomsin ngokké konan bélamé kama. Émdakgomsin no ngom ajoné émna mé:dang mílo, nom ngo silo agom ako luyé. Ammém ngatsodaralo moyol lígnamdém no silokokké mépak dantobo. No ainé tani batto silokolokké. Dítak íying kolang aukko ngonyi lékopé du:jonsuta. Nom sékai aimapé luyé bulu ngo aipé mé:dírdak. No ngom okkoi émna mé:dakgomsin, okkoi émna ludakgomsin, nom ngo airupé aipé mé:dak. No silokokké méngkinsuto. Aimané siné édílosin mé:yo. Ngo okoloi du:dakgomsin, okolopé gídakgomsin, no aila dungkangka émna ngo lodém ru:né puném kumlík bipé. No ngok agomdém méngkal kalang lékko kodakko. Silo adísé ngom appíngém angum moto kaiya. Ngok asin sok mé:l du:nam kídísé édílosin dong amo bitoma. Aík tani émpénam mésin silo ngok kéraso sékosin katoma. Obusin ngom ajo dolobo, babu kérado lénggela muyu amopé gípakkangku. Yumé rongé kinmapé ngo babungém oying okolla mépol dungai. Babusin ngom mégela silo motarupé gípakkangku. Ngokké aík tani émpénam silo kaiyo no du:bo. Nom ngom étinsula, ngok asin sém kínggísula turra du:pai. Sé ngok sanna du:né asin sém silokolokké kangkanpé ngansamopaiku. Kaiye, no ngokképé kaiyoma. No silokolokké ngokké bobau bísin, ru:né puné Isor bísin bonogíng. Oko okumdém ngo aíké émna mésutagaji. Odopé ngo gípíngai latomang silolopé. Amik sém ka:la oko okumdém ngo aíké émna mé:l gítungaji. Édésin ngom mitsém yatto. Ngok asin bokké séko maru aipé mé:tagaji. Édésin ngok lené asin so gídíngém sullíkto silo. Ngo silo atarém sékosin ngok kérat kamang kaiya. No atarém émna mésuboiya. Ngonyi mekita anna ko mak mungsin. No mai kaiyémpé mésula. Nok turra ngasora pura ngo kasin duwe. No mai ubusunam kaiyémpé mésula ngoiya. Bai, nok milbodé édémpé aimané sé uom pomna du:né, no kapé sok 2 bosor ko du:lela du? Ouwa! Édémpé na du:leton. Kinto bonsupak. No ngom pikíton. Nokko dokkítíko angko kadungé. Ngosin nokkémpin sorit kaman nédém alaksin pijetsugela namsu molumangai. Émpigela sé alaksém ngo rokai sulatom. Pho, tayumé. No ngom alak laksala, ainé agerko gertoma. Okkomto, no gernam na ina gere. Ngo milbongém kangkanpé, akonké médírém akoné kinmínsupé émna. Ukum kumna dojonsupé émna. Ao omang ojonsuger ukum bariyém kangkanpé kumjonsupé émna méla. Akonké médírém akoném kímínsupé émna. Supak ngok milbo do banga bomdun no. Ngok milbo do bera kanan ambiddém. Karpeyé ngo.